fáistí, tá mé Ruairí, Donach an seo, mar óibh, agus inniu, tá mé chun léamh faoi Ruairí. Cá bhfuil Ruairí. Fuaid se leis riamh? No. Tá chance ar ma atá I Ruairí. Feice mí. Cad atá ar siúil ag inniu, tarlam. Cá bhfuil Ruairí. Text Colman ó Raghallaigh, dearradh Anne-Marie Carroll, agus ba é clóbhío a dailsigh. Fecha Ruairí. Nead a cad dhéanaigh sé inniu. Tá sé seo tionthe de phlean ó rian. Sin. Bhí Ruairí agus Mórtín ag gimmar pelle lá fecharn. Agus iad ag gimmar pelle le gine chéile. Fechan crín feo. Úla agus Piorí. Tá rééis tamalainn rug Ruairí graim ar an léiread agus bhfuil sé go háird san air.Ach. D'imigh sí le gaoth isteach I sean ghár dín a bhí taobh leo agus phreib sí isteach I dtigín gúil. Chreap Ruairí thar an glaith agus Mórtín ina dhiig. Isteach le Ruairí sa tigín ar a lorg. Bhí Mórtín ag féchant ar go grín. Flab sé an doras agus chuir sé an glas air. Ruairí dul isteach an sin leis an léiread aimsí agus Mórtín chun an doras a lún air. Banna get as Ruairí agus thosaigh sé ag scradéil. A Mórtín a lebede, oscail an doras seo, oscail an doras a dearm. Ach níor thug Mórtín éon air déir. D'imigh sé leis agus é ag gáire. Fecha Ruairí. Faoi glas a stigan sin. Agus Mórtín ag gimmert le mangamór gáire ar a bhéal. Ar bail beag fuail Mórtín le séimi. Tá Ruairí caiilte ar sesin. Rachmid ar a lorg ar sa séimi. Chonaic siad sinnéad agus orla ag teacht. Tá Ruairí caiilte ar sa séimi leo. Rachmid ar a lorg ar sa na cailíní. Nach é atá ag mag a futhach nach bhfuil. Bhí píbán á legan ar an móthir. Déach Mórtín isteach I bíbán amháin. Níl sé seo ar sa Mórtín. Déach séimi isteach I bíbán eile. Níl sé seo ar sa séimi. Faoin ann seo bhí Ruairí éilethe as an tigín gúil. Bhí sé le ceangal. Fanga bhaig mé an deabhail sin Mórtín a sesin os ord. Maróig mé é. Tá sé brenn cross an sin nach bhfuil. Nead a cad a thorló nóir bhfuiling bheirt acu le chéile. Fech. Tá fós a lorg. Agus tá tríd dul isteach. Ceist a chur na caire, ach níl is ag na caire. Cá bhfuil Ruairí ach an iarraidh. Éidir an dá linn tháinig tuirse ar Mórtín agus bharrtaigh sé colla beag a bheith leige. Chonaic sé geata ar oscailt agus is steach leis an ngádaín beag cúil. Chuaigh sé steach I sean bhosca agus níor fhada go raibh sé na chola go sábh. Bhí orla ag féach na steach a sean bhean. Níl sé seo ar séise. Déach séimi síos in rain. Níl sé seo ar sésin. Bhí íonta sorrow. Measú cáneacha sé ar sa orla. Níl é agan bio ar sa séimi. An bhean. Si an híos an sin faoi hála a dimig. Bhí ar lorg freisin, Air.Ach
Tháinig sinnéad go dtí tigín gúil. Déach sí isteach ann. Níl sin seo siise. Déach séimi isteach a marla. Níl sin seo sisin. So, tá bheirt seo ag leanúint a Ruairí á lorug. Tá mórtín tréis éilú. Tá mórtín ina cholle agus tá Ruairí tréis éilú. Chonnig mami na páistí taobh mo. Cá bhfuil Ruairí a siise, tá a dhéine ar ré. Níl is agin ar siad sin, tá sé caiilte. Caiilte? Sa mami, ó, go Joe. Sí búrtha, neadar, feice míad. Thua mami go dtí an telefón agus chléis sí ar na Gardaí. Tá Ruairí caiilte a siise, tagaí go beo. Níomh ada gur tháinig na Gardaí. Bhíonn solas dearg ar lasa agus an air.Ach séide. Bhí slua mór bailthe ag teacht Ruairí ag dul ag cuardach. Feicear ag sí chuinne a bhfuil an sin búirt orthaí. Neadar cá bhfuil Ruairí. Támal in í sin bhí Ruairí ag siúil leis nuair a tháinig sé ar scata daoine. Céir atá siúil agah ar sésin. Tá buachal éigean caiilte ar sa ladín beag leis. Rach mise ar a lorg freisin ar sa Ruairí. Gachin ag lorg gach áid. Go sin é an sin. Chonnaigh Ruairí an gceata ar oscailt agus isteach leis sa chóirtín cúil. Tháinig sé ar bhórtín sa bhosca. Tá sé feite agam ar sesin de bhéic. Feicear mórtín, fós in cholle an sin. Bhailligh na daoine thart ar bhórtín. Ach ní rá mise caiilte ar sa mórtín. Ní rá tú caiilte agus sinne ar do lorug nach tú an bligard. Agus rihan scata ar thóir bhórtín. Ó jaall ar sa Ruairí leis féin agus as go brach leis bhaile. Nis tá mórtín i dríblóid. Is tá díaltas bainte amach ag Ruairí nach bhfuil. So, min cá bhfuil Ruairí, súil an gur hathan an scéalah, agus tá súil an bhfuil liveríis, den céad scéal eile. Slán!